Samoa e, omaia ia tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii, vivii atu ia outou o ana auauna a le Alii. Vivii atu ia i le suafa o le Alii, e amata mai nei lava a ia oo i le faavavau. Ia vivii atu le suafa o le Alii e amata mai i le mea e alu ae ai le la, e oo atu i le mea e goto ai. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. O le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le faafetai, o le faamanu ma le viiga uma lava e tumau atu i lau afio e faavavau. E faafetai i lou alofa mo i matou i lenei ituaso, o le manuia o au faamanuiaga ua foaina mai. Ua faafetai Agaga Paia e, afio maia ma papatisoina i matou uma. Matou te ofoina atu le tapuaiga nei i le loto fou, o le agaga ma le faamaoni lava, o le suafa o Iesu Keriso, o le Alii ma le Faaola. Amene. Tatou vivii atu i le pese, ua tasi le Faavae. O le faitauina o le Tusi Paia. O le Tusi Faitau ua maua mai le Tusi a Galuega, o le mataupu e 2, a o le fuaiupu e 14 e oo i le fuaiupu e 21. O le a ou faitauina. Ona tulai lea o Peteru, atoa ma le toatino 11, ua fai atu ma le leo tele ia te i latou, Se mae, o outou Iutaia e, atoa foi ma e ua nonofo i Ierusalema uma lava, ia iloa e outou lenei mea, ma ia faafofoga mai i au upu. Auā ua le onā nei tagata, pei ona outou masalosalo i ai, auā o le itulā e 9 lenei i le taeao. A o le mea lenei ua fai mai ai le perofeta o Ioelu, o ona aso e gata ai, o lo o faapea mai le Atua, e iu ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava, ona perofeta mai lava lea o outou atalii ma o outou afafine, e iloa faaaliga e o outou taulelea, e fai miti foi iā outou toeaiina. O ia aso foi, ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o au auauna uma, ma au auauna fafine. Latou te perofeta mai ai. Ou te faia foi vavega i le lagi i luga, ma faailoga i le lalolagi i lalo, o le toto ma le afi, ma le asuasu e faaniutu. E muamua ona liua o le la i le pouliuli ma le masina i le taeao, i le oo ai i le aso tele ma le silisili o le Alii. E iu foi ina faaolaina e i latou uma lava o e valaauina atu i le suafa o le Alii. Faamanuia mai le Atua ia i tatou e ala i le tatou faitau ma faalogologo i Lana Tusi Paia. Ia tumau atu pea ia te Ia o Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa o le Tama, o le Alo pele e toatasi, ma le Agaga Paia. Tusi Faitau, Galuega e 2, lona fuaiupu e 14 i le 21. Manatu autu o ni tagata i se nofoaga. Matua o le fuaiupu e 17. O ona aso e gata ai, o lo o faapea mai le Atua, e ui ina ou liligi ifo lou agaga i luga o tagata uma lava, ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma o outou afafine, e iloa faaaliga e o outou taulelea, e fai miti foi o outou toeaiina. O le aso Penetikoso. Na afio mai le Agaga Paia i laulaufaiva afi, ma maua ai tagata uma na i totonu o le fale i le Agaga Paia. Na fai ai ona tautala gagana eseese o valoaga ma miti. O le agi mai o le matagi i totonu o le fale, o i ai tagata ma ausoo e 11 o Iesu. O le manatu autu, o ni tagata i se nofoaga. O le Ekalesia le nofoaga. O le Ekalesia o le faapotopotoga ua tagata ua talitonu i le Atua ma ua filifilia e avea Keriso ma o latou faaola. Aua o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Paia. Ua papatisoina e Ioane o Iesu, ua alu, ua afio ifo le siufofoga mai le lagi, ua faapea mai, O lou atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. O le siufofoga mai le lagi e pei o se lupe. O Iesu o le alo lava o le Atua, o le Tolu Tasi Paia. Ina ua avea i tatou ma fanau a le Atua, na malolosi ai i tatou o le sootaga ma le Agaga Paia. Na fua mai ai fua o le Agaga e pei ona taua i le Tusi a Kalatia. O fua o le Agaga o le alofa, olioli, filemu, onosai, mataalofa, agalelei, faamaoni, agamalu ma le lē gaoiā, ma le lē faatulafonoina ia mea faapena. O le tele o lau faalagolago i le Agaga Paia, o le malosi foi lena o fua mai o ia fua o mea o le agaga i lo tatou olaga, e puipuia ai tatou i mea tatou te fiafia e fai mo le Alii. O le Agaga Paia e mafai ai ona toe fanau fouina le tagata kerisiano. Na faamamafa e Iesu le galuega o le Agaga Paia i le la faasoa ma Nikotemo. Na fesili Nikotemo e faapefea ona toe fanau fouina mai le tagata ua toeaina i le manava o lona tinā. Ua tali atu Iesu, e ao ona toe fanau fouina le tagata e ala i le Agaga Paia. Afai e le papatisoina se tasi i le vai ma le Agaga, e le mafai lava ona sao atu o ia i le Malo o le lagi. O le ua fanau mai i le tino, o le tino lea. A o le ua fanau mai i le Agaga, o le Agaga lea. Na maua uma o e talitonu i le Agaga Paia i le Penetikoso. O galuega faamisionare na folau atu ai o tatou tamā o le Ekalesia ma faletua i Papua New Guinea, Pasefika ma le lalolagi. O latou na taitaiina e le Agaga Paia. Ma ua mau mai i tiasa. Le fanau ae a le Atua, ua uma ona valaauina tatou e le Atua, tatou te o e talai Lona finagalo. Ia tatou faalagolago i le Agaga Paia e aumai ai le malosi e tatou te ola ai i le Agaga. Ia tatou savavali foi i le Agaga. Ia ola ma foliga i tatou i tu ma aga a le Agaga i taimi uma ma aso uma. O fua lelei ma le matagofie o le Agaga e tapue ai pea le alofa o le Atua. Ina ua maua le mafanafana ma le nofo le filemu o tagata uma i le fealofani moni, aua e le o outou e tautala atu, a o le Agaga o lo outou Tama o le lagi e tautala mai ai outou i totonu ia te outou. O le Agaga Paia ua taitaiina le Ekalesia ma faavae i le Atua Samoa i lenei tausaga o le 2024. Samoa e, lo tatou tapasā o le Agaga. O le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Amene. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e paia, e paia lava lau afio. Ua tumu le lagi ma le lalolagi i lou mamalu. Ua tumu o matou loto i le faagaeetia ma le agaga faafetai, auā o lou alofa ua silisili ona lelei. Ua iu feau ma galuega na feagai ai lau fanau faatuatua i lenei aso. Sa tofu le tagata ma punou ifo ma galue, e a le manuia o aiga. Ua foi mai foi le fanau mai aoaoga. O le matou ulufale ma le matou ulufafo i lenei aso atoa, faafetai ona o le puipuiga a lau afio. O lea ua matou sii atu le viiga ma le faafetai. O le matou taulaga o le faaneetaga, o le faafetai ma le loto malie. O le mea na i ai le tagata laveia i galuega faitele ma galuega faitaitoatasi. O femalagaaiga i luga o le ea ma le laueleele. Faafetai i le Atua i lou alofa e le uma. O nei manuia e tele o lo o e liligi mai pea i lea aso ma lea aso. Faafetai ona o le galuega a le Agaga Paia, o le malosi lilo mai lau afio o lo o taitaiina ai pea lo matou ola faatuatua. E tele mea e tutupu i o matou olaga, matou te fesiligia ai lau afio, e matou te fememea'i i le tele o taimi, auā o i matou o se fanau faatuatua iti. Ae paga i le alofa ma le agalelei o lau afio, te saunia pea e lau afio auala e oo mai ai lou fesoasoani. Ona matou faapea ifo lea, e moni lava, e lē mafai ona tuulafoaiina e lau afio lau fanau. Faafetai ona o meaai o lo o e foai mai e tatau ma le aso. Faafetai ona o le mana faamalōlō o lau afio i o matou tigā uma. Faafetai ona o le faamafanafanaga i o matou loto, ona o le valaau a lau afio i lau puletonu ma le pule aoao. Faafetai ona o le poto ma le meaalofa o le mafaufau lelei ua faafaigofie ai ona matou ola i lenei olaga o le tele o mea fou ua oo mai. Faafetai le Atua ona o le talalelei a lau afio ua faatalaleleiina ai le lalolagi atoa. Faafetai le Atua ona ua telegese lou toasā, a o lou alofa ua anoanoa'i ma lē mafai taulia. Faafetai ona o lau Tusi Paia o lo o faamanatu mai ai pea o afioga matagofie a lau afio. Ia avea le Tusi Paia e fai ma sulu i o matou vae ma malamalama i o matou ala. Ia aoga e aoao ai, e aoai ai ma faapopoto ai i matou i le tala i lau afio. Faafetai le Atua ona o le taulaga tutasi e tasi ae afe ua saunia e ala i lou alo o Iesu Keriso. O lea ua matou sapi ai nei i le fiafia ina ua faaolaina ai le tagata agasala. Ua matou tautino atu o matou o se fanau agasala i ou luma, o i matou o se fanau faaletonu ma le leaga i lo tatou va. Ua matou faatumutumulima lo matou valaauina e fai ma tagata o lau Ekalesia. Ua matou faatoese ona o lo matou ita fua i isi tagata, ma ua le maua e matou se loto faamagalo i o matou uso a tagata. Le Atua ua matou faatoese atu, ona ua faapito lo matou alofa i tagata ua matou iloa ma masani i ai, a ua matou le lima mafola i tagata ua matou le iloa. O lo matou manatu faapito, ua oo ina afaina ai uso a tagata, se i e alofa faamagalo mai. Le Atua, alofa mai ma faamagalo taitai o le Ekalesia. Se i e faamagalo mai taitai o Malo ma Faalapotopotoga. Alofa faamagalo i a matou fanau. I le muaitiiti o latou olaga ma lo latou ola le faautauta ma le faalogogata. Se i e alofa faamagalo mai i matou o matua, ona ua le malosi la matou finau i le fautua i fanau. Ua matou faatoese atu le Atua ona o lo matou faamaualuluga ma le fia sili. Ua manatu i matou, o matou ua sao. Ae peitai o matou manatu ma o matou ala, e le o manatu ma ala ia o lau afio. Se i e alofa le Atua ma faamagalo mai lo matou le faamaoni ma lo matou le usiusitai i le finagalo o lau afio, a ua faia le mea matou te mananao i ai. Ua matou tatalo ia avea le maliu tiga o le alo o lau afio i luga o le satauro e fai ma auala e faasaolotoina ai o matou tagata agasala. Ua matou tatalo atu mo le manuia i luga o matou aiga ma lau fanau faatuatua i so o se itu o le lalolagi. Ua matou talosia le galuega talai a lau afio i le lalolagi atoa ma le faatalaleleiina o le lalolagi leaga ma le agasala. Ia ofi faavaatele i loto ma aa o tagata uma le talalelei a Iesu Keriso. Matou te talosia aai o sulufaiga o le falemai i gasegase ma mai. Le Atua, ia oo atu ou aao faamalōlō i e o lo o mafatia i ma'i tiga o le tino. Ua matou manatua i latou o lo o saisaitia i totonu o le falepuipui, ia oo atu i ai le filemu o lau afio. Ia maua le salamo moni e fulitua ai i le leaga, ae toe fo'i atu i lau afio. Ua matou talosia faigamalo a le lalolagi atoa i taitai ma fono faitulafono. Ia taitai ma le alofa, ia fai faaiuga mo le manuia lautele o tagata. ia aua le manatu faapito, ia taitai i ala o lau afio. Le Atua Silisili Ese, ua matou tatalo mo tupulaga talavou i le tautala fou o lo latou soifua, o tuuinanau o le tino ma le mafaufauga, ua fai ma faaosoosoga i lo latou ola faatuatua. O la matou tatalo, ia maua pea e latou le malosi o le agaga e tetee ai faaosoosoga a le fili ma le tiapolo. Ua matou manatua aiga ua faamalepeina ona o le agasala, ia oo atu i ai le filemu o lau afio. Ua matou manatua i latou ua maua i le loto mafatia ma le faanoanoa ona o mafutaga ua motusia ona o le oti. Ia alofa le Atua ma aapa atu lau afio, ia maua lo latou mafanafana, ina ia taunuu ai afioga a lau afio, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Ua matou tatalo i taua ma fevaevaeaiga i va o Malo, le Atua, o la matou tatalo, ia oo mai le aso e fai ai le amiotonu o lau afio i loto ma aa o tagata. Ua matou tatalo le Atua faatasi ai ma tatalo lilo o le tagata lava ia i lona loto, se i e alofa ma talia mai. I lou lava suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Tatou faaiu i le tatalo. Ia tumau mai lou filemu ma ou manuia mo Samoa ma le lalolagi atoa. O le alofa tunoa o le Atua le Tama, o le faaolataga a le Alo Pele e toatasi, o le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, e faavavau faavavau lava. Amene. Thank you.